Я, бир. Ақса. Ма, ал. Мен hele бағалап өтмеген мінекен. Римочка. Мен мұнан ағырақ болырға керек. Хау болады. Римочка. Бұна 5, 10, 15, 20, 30 мың бұл етерге тейіш. Неме ауыр олайың? Ал берген сақта. Мен олай эшлей алмайым. Неме ойлап отырағың? Ал. Бұл ненде ақсау? Бұрысқа алып тұрдым. Хел қыздар бүтінлей қорқуды білмей хегет мәлі. Мен әлі иқтибар етмей хегет. Мен бит нетихаңда текшеру комитеті қызметкері. Мен бұл ақсаны бұрысқа алып тұрдым. Кері қайтар ол ақсаларды, Рима. Мен алып қына тұрдым. Рима, біз сөйлешкейін егінді. Ярай, мен қайтарырмын да ол. Абынауға қадір кім ярдам етер? Мә, ал. Мен ярдам етем. Қайдан бұл ақса, Шамил? Хин әр вақыт өзің менен шул тиклем көп ақса йөрөтәһеңме? Бүгін үдім мен алғайным шул. Бір нәме алырға ойлағайным. Неме булды? Қайда беләйем мен? Азат кім қайда? Азат! Қайда шаппабы? Бана ул қайда? Неме эшлейһең мында? Неме яндыраһың дип һорайым һинән? Нишләп эшләйһең, Азат? Мин һинең менән һөйләшәмме, әллә үҙем менәнме? Һин мине ишетәһеңме? Неме кабинетыңда шашлык пешерә башладың әллә? Әллә ресторанды яндырырга булдыңмы? Нишләп ултыраһың бында? Урыныңа кем эшләр? Бөгөн бит 100 кешелек банкет. Һауга барабыз. Яйылып китеп креслоңда ултыра. Һиңә ирек бирһәң, көнне буе ошонда ятып, сәй исеп, Кытай киноларын карар инең. Мин һине эшкә алганда нимә дип һүз бирдең? Белең, ресторан иң яхшыһы буласак. Хәтереңдәме? Әле нимә эшләйһең? Мин әле һинең безнең ресторанды күтәргә тырышканыңда бер дә күрмәйем. Мин һиңә ышандым. Бөтә идаралыкты һинең кулыңа тапшырдым. Сит илдә стажировка үткәс, юньле кешеләр, башкалар кебек булмас дип уйланым. Хәзер мин нимә күрәм? Кухняда бардак. Ашнаксылар йоклап ята. Официанттар тәмәке тарта. Бармен туалеттан сыкмай. Йыштырусылар да бөтенләй эштә түгел. Йөк ташусылар итерек. Безнең шеф-повар акылдан язып бүлмәһенә бикләнеп шашлык пешерә. Уга рәхәт, уга күңелле. Нигә көләң, Азат? Нигә елмаяң? Миңа күпме түзергә була? Нигә көләң, һин, Азат? Мин тагы күпме түзергә тиеш? Биш көпешлерінде бірін бухгалтерияға ендірім. Сәлем. Әминева, ненде сюрприз. Деме, кері қайтырға болдың? Артур Азнабаевич, менің һеҙгә йомошом бар ине. Шулай юқ міне. Миңә Сочиға билет кәрәк ине. Аңламаным. Әминең бында не қысылышым? Миңә бөгөнгә билет кәрәк. Бүгінге? Артур Азнабаевич, мин беләм, һеҙ таба алаһығыҙ. Һеҙҙең бит
Бик яхшы бәйләнештәрегез бар. Кызыкай. Һин мине Ходай менән бутамайһыңмы? Һеҙҙең ҡулдан килә бит һуң, Артур Азнабаевич. Нишләп мин һиңә ярдәм итергә тиеш шуң әле, Ни өсөн? Мин эштән ҡыуылдым һуң әле. Һиңә клиент зарланды, аңлайһыңмы? Әминева, клиент зарланды. Аңламаса безгә шулай ите. Профессор Кинябаев? Шул. Әминева, һинең бер хәйләң дә үтмәясәк. Мин һине бик яхшы беләм. Шуңа күрә ана бара юлың тигәндәй. Артур Азнабаевич, һеҙ мине насар беләһегеҙ. Профессор Кинябаев, ул минең атайым. Нимә? Ашанмайһығыҙмы? Һеҙ ни өсөн миңә тап минең атайым барған поездан билет кәрәк дип уйлайһығыҙ? Һинең башыңда нимә бар икәнен мин ҡайҙан беләйем? Юк, Әминева, мин һиңә ышанмайым. Бар. Әлия, туҡта. Беләһеңме, Әлия, мин һиңә ышанам. Альфред, һин яҡшы егетһең. Йылы һүҙең өсөн булһа ла рәхмәт. Туҡтап тор, Әлия. Бына, ал. Билет? Ҡайҙан таптың? Уныһы мөһим түгел, таптым инде. Күпме тора? Юк, бушлай, былай ғына ал. Юҡ, мин бушлай ала алмайым. Күпме тора? Ал тинем бушлай, былай ғына, ал. Сынлап та. Һинән көтмәгәйнем. Рәхмәт. Так, Альфред. Ау. Мин һинең менән һөйләшәм. Артур Азнабаевич. Һин монда нимә менән шөғөлләнәһең? Ул мине һәйбәт егет тине. Нимә? Ул мине үпте. Нимә? Мин уға билет бирдем. Артур Азнабаевич. Нимә? Был сәй ысынлап та бик тәмле икән. Һиңә файдалы ул. Тынысландыра торған. Тек ятыр алдынан түгел, торғас. Юморисың да инде, Азат. Қытайда үйрәттеләр. Нимә? Беҙ һине саҡырманы. Юк, бына Азат Минибаевичка тапшырырға ҡуштылар. Был ниндәй аҡсалар тағын? Үтегеҙ, һеҙҙең урындарығыҙ 13-16 сағат итлек 4-нсе күпе. Рәхмәт. Кем менән китеп бара? Сәлам! Ғажап. Кемгә булғайһың? Былай ғына. Беҙҙең күпме ҡайҙа ул? 4-нсе булырға тейеш, ҡараһың. Бында. Уф, шул тиклемесе тегендә нисек булыр икән? Унда улай эҫе булмай, унда бит диңгеҙ. Хәҙер кондиционер ебәрәбеҙ тинеләр. Мин шунда. Мин бында. Әйҙә, урынлашығыҙ.
Атай, мен йөрүп киләм. Бар улым. Гафу, сигарет бер әле. Зажигалка. Бәлки үпкәмдә лә белеп торады. Юк. кофе, конфеттер. Кемге сәй, кофе, конфеттер. Рахмат, рахмат. Миңа печенье бергед әле сен һәр. 50 һум. Рахмет итегез. Рахмат. Гафу итегез, һездә хатуда тәмәке бармы? Бәй, бездә тәмәке һатылмый. Одаклама станция буласак, шунда һатып алырһығыз. Рәхмәт. Яшь, матур кызга тәмәке тарту килешмәй. Кемгә сәй, кофе, конфеттер. Кемгә сәй, кофе, конфеттер. Тағы қайда йыйындың? Йөрүп киләм. Тегеләй болай бәріліп болып, пойыз бойлап йөрүмә. Бында гына, якында гына булам. Bir kitap var alıp alıyorlar. Evet, dayı. Исмағым бында фәніңді қалдырып тұрыр үйнің. Йол итергә китеп барабыз бит. Света, мен бір дәфтер алғайным. Таба алмайым. Алғы төсіне блокнот. Сумкаңда болған бүтін әмә бында. Сәйір. Ол бик кәрәкле блокнот. Алғы төсте. Оныттым микәнни. Бик насар. Юнлі блокнот та хатып алмайын хатта. Қыздар үшін бит бұл. Ниме? Бір немелі. Улың үсіп кетті, әхін көрмейхін дә. Әйе, қапқылап алғанда яқшы болар ені. Я уеду жить в Лондон, я уеду туда, где большая вода, может быть навсегда. Я уеду жить в Лондон, мне Москва будет сниться. Әлият көңілі, шулай бет. Шулай. Қайтышырға вақыт та енді. Вақыт. Тик теләк кенә юк. Сәйер, мен нисә ел бер үҙем яшәнем, һәм бер нимәлә. Ә хәҙер әлегә киткәйне. Һағыштан үлермен кебек. Ярай инде, Шамил. Хәҙер өңә ҡайтаһың, телевизор тоҡандыраһың. Әйткәндәй, унда бүген футбол, Шамил. Яратмайым мин футбол. Хоккей яратам. Һәм Салават Юлаев өсөн генә түгел. Улайһа икенсе бер нәмә ҡарарһың. Теләмәйем. Үҙәк каналдарында бары тик шоу гына. Ҡуяһың, күсерәһең, кире ҡуяһың, күсерәһең дә һүндереп ҡуяһың. Шамил, минең өйҙә яҡшы кинолар менән бик күп дисктар бар. Гладиатор, Троя. Киттек миңә. Ниндәй теләйең барын да бирермен. Әле һеҙ кино ҡарарға ла килмәй. Ҡара әле, Шамил. Аңлайһыңмы? Мин һәм Рима нисегерәк әйтергә һуң? Алло? Алмас, тыңлайым. Нимә булды?
Хәзер килеп итәм. Хәзер. Марат, ғафу ит, жүгірдім. Бүгін ұлтырып болмас инде. Бір екінші вақыт, емі? Киноға қарарбыз, үйләшіп те алырбыз. Үпкелеме? Барама яқшы Шамил, үпке жоқ. Ярай, хау бол. Ага, ярай. Хош. Nihayet gitti. Мә, рахмет егет. Рахмет. Менің исемім Әлия. Булат. Әһел, ял итергә китеп бараһығыҙмы? Әйе, әһел. Мин дә. Һин дип өндәшһәң дә була. Ә һин ниңә тартмайһың? Мин тарттым инде. Һин диңгеҙгә беренсе тапҡырмы әллә? Ә һин ҡайҙан беләһең? Күренеп тора. Мин үҙем Сочида ла, Анапалала, Геленджикта, Гагрила, Сухумила, Анталияла күп тапҡыр булдым инде. Тағы Мысырҙа, Таиландта, Испания, Греция. Мин тағы ла бер тапҡыр Төркиәгә барыр инем. Тик бына атайға Ҡара диңгеҙҙең төньяҡ яры кәрәгерәк булып сыҡты. Ҡыҙыҡ. Ә ниңә? Ул ғалим шул яр буйында нимәлер эҙләй. Етмәһә, уның әсәй менән күп йылдар элек Сочила ниндәйҙер курортный роман булған. Ҡайһылай ҡыҙык. Һеҙ унда ҡайҙа йәшәйәсәкһегеҙ? Арлюм отелендә. Ә һин? Мин путевкаһыҙ берәй бүлмә табып төшөрмөн. Ого! Һин бер үҙең генәме әллә? Әйе. Ә нимә? Бер үҙеңә күңелһеҙ булмаҫмы тием? Күңелһеҙләнеп өлгөрмәҫмен ул. Мин оҙаҡҡа түгел. Һаралашырға кешеһен дә табырмын әле. Бына һинең менән мәҫәлән. Беҙ унда ла осрашырбыҙ тип уйлайым. Бәлки, йөрөп тә килербеҙ. Була инде. Тик минең аҡса яғы насарыраҡ. Бер ҡурҡынысы ла юҡ. Ул мәсьәләне беҙ хәл итербеҙ тип уйлайым. Ярай, һау бул. Һау бул. Күрешербеҙ әле. Әлбиттә. Прикольно. Рима, мин һиңә мөһим бер нәмә әйтергә тейешмен. Беҙ һинең менән танышҡас та мин аңланым. Юҡ, мин һине үҙ ғүмеремдә беренсе тапҡыр күргәс, был ҡыҙ барыбер ҙа минеке буласаҡ. Юҡ, әллә нәмә килеп сыға. Рима, бәлки беҙ бер-беребеҙ өсөн туғанбыҙҙыр. Улай түгел. Ҡыҫҡаһы, Рима, мөхәббәт бары тик платонический була алмай. Боронғо грек философы Платон әйтмешләй. Я Хоҙай, нимә һөйләйем мин, Иҫәүән. Нимә? Иҫәүән? Һин миңә әйттеңме? Һин нимә? Бөтөнләй ҡурҡыуыңды юғалттыңмы? Шамил ҡайҙа? Ҡайттымы ни? Эш буйынса шылтыратҡайнылар. Йүгерҙе. Ул да Әлиәне һағына. Шуға беҙгә килеп йөрөй. Шул тиклем ныҡ сәйескә килә. Марат, әйҙә тағы ла сәйесеп алайыҡ әле. Әлбиттә. Хәҙер сәйне ҡуям. Һин ял итеп ал. Телевизор ҡарай тор. Хәҙер. Сәйәдер.
Ichki ishlar ministri Abubakir Efendi'nin ilibizge karşı jinoyatsiz yo'lga botuv bilan kelsa, biz uning yurtida tintuv o'tkazdik. U hal Şolay ses, bir barı, kap, karayını kıyım, Aynen ise yaşon. 21 tuva. Kızı. He, Nurin de. Gülen böyle. Yok. Benim fıstıma baklama 21 dolar. Ne? Yok, olay gana. O sen batıp kayttın mı? Aytem de baştan ayak kap karayını, benim rüksak tuğlayını ol deme. Nima hara baranda ishlayapman. Bitta bo'lgan o'tinlarni yorasaqman. Bitta boqsani huviverman. Hamda qozib sig'irman. Bitta bo'lgan eshiklarni yo'nattirman. Tik u rimani menga qarataningda. Tak. Bunda o'ng'a shikilla. Alla, huva bo'ldimi? Aba yo'q qada yo'q bo'ldim. Nasima abidin uy qayda u? Shayton. O'tib o'tsa kishilar ko'rinmay. Endi baranda fotoga tushirganim. Tak. Ama benim qaydan oğullar? Bunun buluğu mümkün değil. Men bit 30'lagan foto tushirganim. Sen min yine dürüsün aytım. Onda temaki tarta. Kayda onda? İkincisi ayaktaydı çidirek. Meytirge bula yine. Kalkma şul demek. Hağı yekini sıkkın elip durdu. Atayına aytem neydi? Atayına gına aytem. Hüleşir uydu. Haum haqıdır Роза Флюровна. Haumı? Qonaqqa inib sig'irga bo'ldingizmi? Qonaqqa yürüge mening vaqtim yok. Eşim ko'p. Sey sevidmi? Sey, esirgele vaqtim yok.
Күршеләр һеҙҙе ирҙәр йөрөтәләр дип ышаҡлашты. Нимә әйтерһегеҙ быға? Ниндәй күршеләр? Ниндәй күршеләр булаһың? Бына шундай күршеләр инде. Тик ҡайһылары һуң? Без бында тауыш сығармайбыҙ. Бер кемгә лә ҡамасауламайбыҙ. Һәм безгә ирҙәр түгел, дуҫтарыбыҙ килә. Беләбеҙ инде һеҙҙең ниндәйерәк дуҫтарығыҙ икәнен. Наркомандар! Роза Флюровна, нимә һөйләйһегеҙ ул? Ниндәй наркомандар? Был сафсатаны һеҙгә кем һөйләне? Сафсатамы? Сафсата түгелме? Ә бында наркомандар ойоштырып ятырға кәрәкмәй. Юҡ, бер ниндәй ҙә оя, Роза Флюровна. Мәғәнәһеҙлек ниндәйҙер. Мин һеҙгә нимә? Үҙемдең дөйә түгел икәнемде иҫбатларға тейешме хәҙер? Кәрәкмәй миңә ҡысҡырырға. Йәшһең әле. Ә һеҙгә беҙҙең турала төрлө насарлыҡтар һөйләргә кәрәкмәй. Ҡысҡырма. Мин һеҙҙе ҡыумайым бит. Шулай тип өмөт итәйек. Ә фатир өсөн күберәк түләргә туры киләсәк, ирҙәрҙә йәшәгәс. Роза Флюровна, бер ниндәй ҙә ирҙәр бында йәшәмәй. Мин ҡабатлап әйтәм. Мин бында бөтөнләй бер үҙем йәшәйем. Сөнки Әлиә китте. Сочиға йөрөрлөк аҡсағыҙ булғас, түләргә лә табылар. Һәм 2-нсе айҙан 2000-гә күберәк. Әлиәнең Сочиға киткәнен һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ? Мин барыһын да беләм, ҡәҙерлем. Һеҙҙең ирҙәрегеҙ тураһында ла беләм барыһында. Һәм кәрәкмәй, беҙгә бер кем дә килеп йөрөмәй тип торорға. Ә мин һеҙгә әйтәм. Кемдер беҙҙең турала юҡ-бар һөйләй икән, уны алыҫҡараҡ ебәрегеҙ. Һәм төрлө алдаҡсы һәм ғәйбәтселәрҙе тыңларға кәрәкмәй. Кешеләр дөрөҫ әйтә ул. Ирҙәр китереп йөрөтәһегеҙ икән. Фатирға күберәк түләрһегеҙ. Улар һеҙгә аҡса түләйҙәрҙер бит. Ярлынанмаҫһығыҙ. Ниндәй аҡса? Мин һеҙгә түләмәйәсәкмен. Түләрһең. Түләмәйем. Түләрһең. Мин участковыйға әйтәм. Ҡурҡыттығыҙ. Ошаҡлағыҙ. Нимә тип әйтерһегеҙ икән уға? Миңә Фәридә апай әйтте, Мәхмүт ағай уларға кемдәдер килгәнен күргән, Зөлфиә апайға һөйләгәнен ишеткән тинеләр тиерһегеҙме? Ҡара уны. Мин һинең ирҙәреңде үҙем тотасаҡмын. Бына шул ваҡытта инде минән ҡотола алмаҫһың. Тотмаясаҡһығыҙ. Тотасаҡмын. Тотмаясаҡһығыҙ. Тотасаҡмын. Кем унда? Белмәйем. Бәлки яңылышҡандарҙыр. Ҡайҙа? Осайым әле. Мин үҙем. Хәҙер ҡарарбыҙ. Һеҙгә кем килеп йөрөгәнен? Нимәһен ҡарарға? Почтальондыр әле. Күрербеҙ ниндәй почтальон икәнен. Мин үҙем асам. Ҡарап тор. Әйттем бит. Шамил? Һаумы, Рима. Ниндәй шау-шоу бында? Тауышығыҙ бит подъезға ишетелеп тора. Бик ваҡытлы индегеҙ, егет. Һин ваҡытлы түгел, Шамил. Шулаймы? Ярай улайһа, ғафу итегеҙ. Мин юлым тура килеп кенә инеп сыҡҡайным. Әле шылтыратманымы икән тип кенә белергә теләгәйнем. Китәйем улайһа. Тороп торығыҙ әле. Һеҙҙең йөҙөгөҙ миңә бик таныш күренә. Әйҙә, үтегеҙ, үтегеҙ. Үт инде. Әйҙә. Роза Флюровна, ошо фатирҙың хужаһы. Беҙ бер осрашҡайныҡ инде. Мин һеҙҙән ошо йорт тураһында һорашҡайным. Исемә төштө. Һеҙ бит милиционер. Юҡ, дөрөҫөрәге мин тикшереү комитетында эшләйем, тәфтишсе булып. Быныһы тағы ла ҡыҙығыраҡ. Ә бына Роза Флюровна беҙҙән хәҙер тағы ла артығыраҡ аҡса һыҙҙырырға теләй. Ниңә? Минең фатирым резина түгел бит. Ә улар бында ирҙәр китереп йөрөтәләр. Һеҙ минең тураламы? Һинең турала, һинең. Юҡ, һеҙҙең турала түгел. Кем тураһында? Һинең дуҫың Марат тураһында. Мин бер ниндәй ҙә Маратты белмәйем. Шулай булғас, уның тураһында ла түгел. Һәм ғөмүмән, бер кем тураһында ла түгел. Иптәш тәфтишсе. Мин улардан артыҡ алырға йыйынмайым. Былай ҙа ваҡытында түләйҙәр, тауыш сығармайҙар, йыйыштыралар. Ғөмүмән әйткәндә, мин уларҙан ҡәнәғәт. Күрәһеңме, Рима? Тимәк, барыһы ла яҡшы? Рима, бер үҙең генә йәшәгәс, былай ҙа аҙыраҡ түләһәң дә була. Иптәш тәфтишсе,
Мөмкинме мин китәйем? Югыйһә эшем уйындан. Ну, Риманың һеҙгә башҡа һораудары булмаһа? Юк, һорауҙарым юк. Улайһа мөмкин. Иҫән һау булығыҙ. Иптәш тәфтишсе. Ул ҡайғылайлы инде. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, иптәш тәфтишсе. Бик ҡыҙыҡ персонаж. Фрэкенбокты хәтерләтә. Мин дә ул йән һүрәтте ҡараным. Әлиә шылтыратманымы? Юк. Минең СМС-тарға ла яуап бирмәй башланы. Яуап бирер әле. Бәйләнеш булмаған ерҙәлер бәлки. Бөгөн кис ул Сочида була инде. Беҙ уның менән ул ундағы симка менән шылтыратыр тип һөйләшкәйнек. Ярай, мин киттем. Шамил, һин кискәһен инеп сыҡ, Әлиә шылтыратһа, мин дә уның менән һөйләшермен. Инермен. Мотлаҡ ин. Ант итәм. Тик һин мотлаҡ ин, йәме? Ярай. Сәлем. Сәлем. Бына мин дә һиңә ҡунаҡҡа килдем. Бик яҡшы. Ҡалай эҫе ул һеҙҙә. Һеҙҙә кондиционер юҡмы әллә ул? Был бит пласкарт. Ә ниңә бындай тынсыуҙа ултыраһың? Сәғәттән ашыл торасаҡ поезд был станцияла. Әйҙә сығып тартып киләбеҙ. Тәмәкең бармы? Һине үҙгәртеп булмай. Юҡ, бер нәмә лә. Әйҙә. Әйҙә. Проходи, не стесняйся. Вот здесь будешь жить. Правда, через пару дней вот сюда 2 кровати поставим. Сама понимаешь, пик сезона. Спасибо. Скажите, пожалуйста, а до моря далеко? Нет, совсем близко. 7 минут вниз по улице. Так, на кухне есть все необходимое. Я побежала встречать поезд из Москвы. Спасибо вам. Сәлем. Мин бына һиңә килдем. Сәлем. Мин ышанмаҫың. Мин бөгөн ҡайҙа булдым? Әйҙә, һөйләрһең. Был һиңә, Рима. Нимә был? Нәсимә әбей бирҙе. Бында ҡарағат, бөтнөк, мелиса япраҡтары һәм тағы ла бер үлән. Нәсимә әбей уны бик файҙалы тине. Һин нимә, уға барҙыңмы әллә? Эйе, барыбер таптым бит мин уны. Ул мине үләне сәй менән һыйланы. Хатта мин мунсаға кереп, савынып торып сыҡтым. Күрәүемсә, һин хәҙер бик бәхетле. Эйе. Ә һин теге бесәйҙең исеме нисек икәнен беләһеңме? Нисек? Әйтеп ҡара. Мин һиңә нимә, күрәҙәсеме әллә? Беләһең бит инде. Беҙ унда бар алынан үҙең әйткәйнең бит миңә. Максмы әллә? Эйе, Макс. Сәйер исем ҡушып ҡуйған. Әбекәй өсөн Сәйер тип әйтмәксемен инде. Ул ҡушмаған бит ул уны. Ә кем? Эльвира. Белмәгәйнем. Шунан нисек? Бөтмөк менән сәйсәбеҙме, юҡмы? Бар, бешерә тор. Яҡшы. Ә һин теге мәлдәге кеүек йоҡлап китмәҫһеңме? Юҡ, миңә әле душҡа инеп сығырға кәрәк. Бик яҡшы. Улайһа мин бөгөн һинең шеф-поварың булып торормон. Бар. Кем унда? Белмәйем. Ярай, үҙем асам. О, сәләм, Шамил. Бик һуң килгәнем өсөн ғәфү үтенәм. Әйҙә, оялма. Мин сәй әҙерләйем. Һау, Рима. Сәләм. Килмәҫһеңдер тип ҡурҡҡайным. Үткән тапҡыр үпкәләгәнһеңдер тип. Борсоуна мин үпкәләк түгел ул. Шул, һин бит Марат кеүек түгел. No. Әлиә Сочида инде. Шылтыратырға тейеш. Эйе, мин иҫләйем. Шамил, сәйсәңме? Сәйесмәй ҡайҙа барайым инде мин. Беҙҙең ресторанда күҙ алдына килтергеһеҙ нимәләр була башланы. Земфира Тагировна инопланетяниндар тураһындағы кинолағы кеүек. Ну, инопланетяниндар кеше тәненә ингән кеүек. Тағы ла яманыраҡ булып киттеме ни? Киреһенсә, үҙенән эсендә йәшәгән йәнде ҡыуып нормаль кешегә әйләнгән кеүек. Һәм шундай һөйкөмлө булып китте. Балҡып тора хатта. Унан хәҙер элеккесә кеүек береһе лә ҡурҡмай. Ул һәр береһенә килеп кәйефтәрҙе һораша. Өйҙә хәлдәр нисек, ғаилә нисек, ярҙам кәрәкмәйме тигән була. Һәм һәр ваҡыт шундай матур. Әйе, ул һеҙҙең почтальон Пешкин кеүек шул. Ниңә? Сөнки почтальон Пешкиндың элек велосипеды булмаған. Шуға күрә ул
Уҫал булған. Әйткәндәй, бөгөн Роза Флюровна инеп сыҡты, Марат. Был айда мин бер үҙем генә йәшәгәс, кемерәк түләһең дә була тине. Ә ул ниңә йомшарып киткән әле? Ә был дөньяла бит береһе лә уҫал булып тумай. Дөньялағы иң уҫал кешеләр хатта күңел түрендә йомшаҡ. Ә ул бер ҡасан да уҫал булманы. Әйткәндәй, ул бик бәхетһеҙ, яңғыҙ кеше. Уның ире үлгәс, балалары ҡайҙалыр йыраҡҡа сығып киткән. Бына шулай бер өйҙә йәшәй ҙә инде. Минеңсә, ул бында әрләшергә түгел, ә берәйһе менән булһа ла һөйләшеп алырға килә. Бәлки. Әлиә нисек шылтыратмай икән? Ну бөгөн шылтыратмаҫ та инде. Һуң. Ҡайғырма, Шамил. Беҙҙең бит ваҡыт айырмаһы 2 сәғәт. Һәм мин һиҙенәм нисектер. Мин бит һеҙгә һөйләгәйнем. Минең өләсәйем сихырсы булған һәм миңә лә саҡ ҡына күскән ул. Бына әле мин Әлиәнең мотлаҡ шылтыратасағын һиҙәм. Кем ул? Билдәһеҙ номер. Ал тиҙерәк. Яуап бир. Ул бит был. Алло? Был мин, Әлиә. Был Әлиә. Әлиә, нисек барып иттең? Нисек урынлаштың? Бир әле миңә трубканы. Көтөп тор, Рима. Яҡшы килеп еттем, мажараларһыҙ. Әйе. Бында йәшәгән бер апайҙа урынлаштым. Ҡырым татары. Исеме Сәриә. Бир әле миңә, Шамил. Мә. Әлиә, һаумы? Был мин, Рима. Нисек унда Сочида, диңгеҙҙе күрҙеңме? Әле диңгеҙ ярында торам. Оҙаҡ ҡына килдек. Эҫе булды. Бир. Был һинең номермы? Ундағы? Эйе. Мин бында сим-карта һатып алдым. Тик һин телефоныңды һүндермә, миңә лә шылтырат, йәме? Рима, телефон шулай да минеке бит. Ул көслө тауышҡа ҡуйғыр инде. Ул минең дә элемә һөйләшкем килә бит. Ысынлап та. Әлиә, мин хәҙер көслө тауышҡа ҡуям. Беҙ һинең менән һөйләшербеҙ. Марат та бында. Сәләм, Марат. Һаумы, Әлиә. Нисек һин унда? Барыһы ла ят кеүек күренә. Үҙ илеңдә булһаң да, икенсе планетала кеүек. Уныһы ярай. Ғәҙәттәгесә булмағас шулай инде. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Әлиә, фатирға нисә һумға төштөң? Ниндәй фатир? Бүлмә. Көнөнә 750 һум. Уныһы ла осһоҙ тип һанала. Ну, аңлашыла инде. Ни тиһәң дә Сочи бит. Миңә бында шул тиклем күңелһеҙ, ҡурҡыныс хатта. Нисектер ҡыйын. Әлиә, паникаға бирелмә. Ныҡ бул, беҙ һинең менән. Эйе. Эйе, һеҙ минең менән. Һеҙ унда Стәрле тамаҡта, ә мин бында. Мин үҙемде бында шул тиклем ят итеп тоям. Барыһы ла миңә ҡарап, ят кеше тип уйлаған кеүек.